Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih ala manawamihi salafullah salih wa ala manawabihi syekhuna al-Fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الدهر رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين وقال رضي الله عنه. Ketahui olehmu, ya kah itu kah? Ketahui olehmu pula hai Talib, bahwasanya bagi hamba Allah itu pada hak segala makhluk 3 perkara. Nah, semalam kita membahas hak hamba Allah, ya kah? Pada hak agama. Bisa orang itu salim atau rabih atau khasir. Kalau kawa kita duduk di rabih, orang nang berhujung paling kada duduk di salim, selamat. Jangan sampai duduk di khasir, untung kada, ya kah? Selamat kada, rugi iya. Kemudian pada malam hari ini kita menyambung bagi hamba Allah itu pada hak segala makhluk 3 perkara. Kita lawan makhluk Allah Ta'ala kayak apa kita bergaul, kayak apa kita berhadapan dengan orang lain. Pertama seperti malaikat, yaitu mereka yang berbuat kebajikan kepada makhluk dan kasih sayang akan mereka itu dan memasukkan kesukaan ke dalam hati mereka itu. Berarti yang pertama ini beisi hati, beisi ruh kayak malaikat. Inya ketujuh berbuat baik kepada setiap makhluk, mengasih sayangi makhluk-makhluknya Allah Ta'ala. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Orang yang menyayangi makhluk Tuhan, maka Tuhan yang menyayangi inya. Apa amalan? Memasukkan kesukaan, kegembiraan ke hati orang lain. Nah, ini hatinya seperti malaikat. Wal malaikatu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yastaghfiruna liman fil ardi. Amalan malaikat itu memintakan ampun lawan orang-orang di muka bumi. Tinggi rohnya, tinggi akhlaknya. Nah, apa akhlaknya? Berbuat baik kepada orang lain. Berarti yang pertama ini adalah akhlak yang mulia yang memang harus perorangan kita berisi. Karena apabila sudah kita bergaul lawan makhluk, memang sudah seharusnya kita mencoba memikirkan kayak apa jua orang supaya nyaman. Kita nyaman, orang nyaman. Wali itu harap lagi mereka berisi hati, biar aja seorang terkadang kada nyaman asal orang nyaman. Itu mereka berisi hati luar biasa, karena mereka punya kasih sayang di dalam hati.
terutama seperti orang-orang yang gawiannya membantui orang, ya kah, relawan. Baik itu relawan apapun, selama itu inya membantui orang, orang itu kayak malaikat duduknya nyembantui orang. Baik relawan di masjid, relawan di majelis, relawan di acara-acara gonol misalnya, ya kah, membantui orang tuh pang, orang memberiinya kah, kada pedulinya, yang penting jernya aku berniat membantu orang. Ubuhan nang pemadam kebakaran tuh luar biasa beisi hati. Kayak apa caranya supaya api ini pajah. Seorang tercelubuk di lumuk pada bapak, seorang mandi peceran kada bapak, seorang berjalan di atap rumah orang terberusuk, iya ada bapak. Bulik tuntung pajah api tetawaan, ada rokok berokokan, beri orang kakada himungnya. Nah itu hati bubuhan relawan nih ya kalau lah. Mun kada beisi hati hendak membantu orang, jangankan naknya turun memadamkan api juga. Keluar pada kelambu gin kolernya. Padahal rumah seorang nang kebakaran. Nya hatinya kada ada. Akhlaknya kada di asah ya kalau lah. Cuman ada pang guru memadahi jer bila ada kebakaran rumah, siapakan batu atau tanah karas 7 biji. Nah setiap batu itu dibacakan Allahula ayat kursi. Ayat kursi Allahula ilaha illallahul hayyul qayyum 7 biji, tidak setiap satunya bacakan sekali ayat kursi. Allahula ilaha illallahul hayyul qayyum tak tokonakan sampai 7 buting tadi. Nah insya Allah jar dengan berkat ayat kursi ya kah, minta tolong lawan Tuhan, api itu pajah. Nah, cuman bila sudah tahu ilmu ini jangan menghalangi pemadam. Dosanya Pak. Unda aja. Kada usah pakai banyak nih. Allahula. Orang perlu juga ya kalau artinya bacaan iya pemadam tarusakannya jangan dihalangi pemadam. Unda aja nyata aja. Wadang dulu. Ya kalau lah ada rasok kena iya kana budu wa iya kana stain. Rasokakan. Nah itu beisi hati relawan. Walau inya kada umpat di grup relawan tapi hatinya relawan. Nya katuju membantui orang. Masjid baacaraan kada salang disuruh, ada salang pengumuman datanginya. Majelis ada acara genal kada perlu disuruh datanginya. Membantu ya kalau lah. Ada orang pengantenan dibantuinya. Ada gampangan, ada orang aruha diganiinya. Masalah orang memberi kada memberinya kada peduli. Cuman biasanya tuan rumah nih menyiapkan tuntong begawian ya kah, gotong royong ada nang dibawa bulik makanan apakah ya kala. Seandainya kada ingat juga tuan rumah toh, tapi hendak minta apa pada tuan rumah pohon ya kala, minta pang nih sedikit gesen di rumah mararasa akan nang di rumah. Ya kalau cuman mah ingat juga bang bawa jangan sepancian sian orang baruan mengintu aja orang nang di ada akan tah tuan rumah nih ngaran dibantu orang beri orang itu mungkin lah tuan rumah kadang beri akan ya kalau nah luar biasa lah apalagi pulang bertambah ikhlas pulang masya Allah ikhlas nih. Nah yang kedua seperti binatang, yaitu mereka yang tiada berbuat kebajikan kepada makhluk dan tiada berbuat kejahatan akan dia. Baik kada lawan orang, cumannya sebuting beisi ahlak kada jahat lawan orang. Kada jahat, ini nang kaya binatang, nang kada buas. Ya kalau lah binatang nang bisa lah pian melihat ayam besesapu. Dada kalau membantu di rumah kita kadanya, cuman ini kada bisa juga tuh menjahati. Nah ya kalau lah kada bisa menjahati. Nah ini minimal akhlak kayak ini ya kalau lah
biar misalnya inya mungkin waktu kah kadada hendak membantui orang cumannya kada menjahati orang kada mengganggu orang baacaraan misalnya di masjid inya nih mahir misalnya di rumah gedaguman dangdut ya kalau lah pas acara tuh mati inya kada mahauron orangnya orang baacaraan karena nang mintu tuh orang baacaraan di masjid inya mah ya Allah nyaring pada masjid ya nang tukang syair asalnya hendak nyair lagu-lagu nang dibawakan syair nih tak pengaruh lawan dangdut kasihan sambungan tidak diingat. Nah itu dua. Yang ketiga seperti kala dan ular, tadung dan segala binatang yang buas, yaitu mereka yang berbuat kejahatan akan makhluk dan tiada diharap akan kebajikan kepada makhluk. Membentuk sudah kada, mengganggu maka iya. Nomor 3 nih, nahaur. Ini sama lawan kala dan ular, tadung. Siapa nang hakon manggaduh tadung, apalagi tadung dibawa ke kalambu misalnya, anda begaduh tadung nang ajar, sudah tahu ahlak tadung ini tadungkong seorang pacangan dan binatang buas lainnya. Nah ya kah? Maka jikalau tiada kuasa engkau jadikan dirimu itu seperti malaikat itu, maka jadikan dirimu itu seperti binatang. Dan jangan engkau turun kepada martabat kala dan ular dan segala binatang yang buas itu. Bila kada martabat pertama, kedua barang, tapi jangan sampai martabat ketiga, yaitu membantu sudah kada, mengganggu iya. Nah, jangan turun ke nomor 3. Kalau guru tuh dahulu memadahi kita dijahati orang. Nah itu ada 3 contoh. Yang pertama seperti ular berbisa, dijajak orang mengikut, dijahati orang membalas, orang merangut balas merangut, orang menampar balas menampar. Nah ini ngarannya tadung ular ya kalau lah bakalahi modelnya tah ada kawa kalah itu ular martabatnya. Ada nang nomor 2, itu disakiti orangnya nang kaya orang mati. Nang kaya orang mati itu disambeti orang mati itu membalas kadanya. Nya mati ya lah. Orang mati itu kada bisa kehendak. Sebuting aja hendak orang mati itu bila dibangunkan berabahnya. Hendaknya berabah aja sebuting. Ditampar kada membalasnya karena inya orang mati. Disumpahi orang merangotnya tetap tersenyum, santai muhanya, apalagi kita kalau warjo sudah jangan kada senyum. Kada ngalih kada berarti jadi orang mati bilir dijahati orang nya kada membalas. Nah ini nang sabarnya orang awam tuh as-sukut sabrul awam. Berdiam itu adalah sabarnya orang awam. Berdiam, meranai ya kah? Hubungan nang sudah 2 laki bini tuh, bilanya ada tapahwal asal berdiam dia kada mau tuh ucap talak, kada mau berpisahan 2 laki bini, bujuran tuh asal berdiam, asal berdiam. Nang seikong tuh nang bini nang laki berenai, tuntung nang bini sudah kaja nang laki, unda pulang. Nang bini pulang berdiam tuh sama-sama berdiam. Nah, sabar. Ada nang kada singhiranan, behiranan kada. Nang bini, nang laki berarajuan nih, cuman berdiam aja. Nah, berdiam aja. Besurahan kada. Jadi nang laki ini ya kalau lah nulis saya di surat ding ya. Ada anak bepandiran nih orang berarajuan ding garakakan lah kakak. Nah, ini mun pakai ading kakak, mun pakai ayang beb ayang berarti yang padahal sarek nih cuman ngaran parlo ya kalau lah garakakan anu imbah tengah hari ini kakanda hendak begawi ke pehumaan. Oh ya hendak aja di meja
atau begawi anu kalahut misalnya. Anda kayak di meja, nang bini membaca, ya membaca. Guring nih anu belakangan nih, sakalinya limpat tak asar ari hendak bemamai lawan nang bini katanya melihat kartas pulang di bawah betis. Kak bangun kak ajar sudah juri. Sakalinya menggerek kayak kartas juga, pulang. Iya nang betetawaan tak, nah ada mau bukan kalahian jadinya ya kalau nyebubuhan nang loco juga tadi. Tak karena laki misalnya bini ibu mamai betil lanjangnya putarnya butuh. Nang laki ini loco juga ya kalau. Tahu pengantin kita nih lah loco orangnya. Saya ingat pindah memanting. Iya lah. Nya ada bapak pengantinnya di hapakinya himong. Laklahnya orang himong nih di hapakinya ada bapak. Bahkan bila nak minta doa pengantin malamnya waktu himong. Witan mintuhanya gini kada kau menangat ya kalau lah. Mengaran dua laki bini. Kalau pang karena dulu begawi dua laki bini bahkan tuntung dulu anu pengantinan ndak kawa kecuali bininya haid tadi ya kalau lah. Kecuali bininya men. Amun ditanggat-tangati orang sudah nikah sudah halal tuhuk dah mak harit nih tuhuk sudah malam mbah nikah ditangati oleh mintuha pulang kalau mau ngocok bener ya kan berdosa pulang kada mintuha lah berdosa ya kalau terela pengantin abahnya ada dikit terela paman lah di mapa ya kalau lah. Jadi itu tadi ya kalau membalas kada, nah itu akhlak nang kaya orang mati. Ada nang terakhir disakiti orang tapi membalas lawan kebaikan itu nang kaya tanah. Tanah tuh dijajak, dihentak, disipak, ya kah, ditindihi. Tatap inya akan mengeluarkan kebaikan, diludahi kah, disambati kah, ya kalau tanam kanas tetap tumbuh kanas. Tanam jawa tetap tumbuh jawa. Kada mau jawa tanam tumbuh anu salak kada mau. Tatap inya menumbuhkan kebaikan. Luar biasa ya kalau lah. Luar biasa. Nah, jadi nang tiga ini akhlak yang harus kita jaga. Membantu orang ini lah nang harap benar amalannya. Karena kita berkecimpung, kita berkumpul lawan makhluk ini nah lalu harus kita nih memperhatikan kayak apa orang minimal jangan tersakiti kalau menyamani ikhlas ulang ya kah ikhlas pian ngaran ikhlas bila orang tuh sudah ikhlas iblis gin melacung kan iblis ini kan rajanya apalagi syaitan anak buahnya apalagi jin nakal biasa aja iblis melacung dapat orang ikhlas. Dalam kitab Nuzhah Tulun ada kita baca di dalam kitab itu ada di zaman dahulu mereka menyembah pohon sambil diandaki di pohon tuh model wadah-wadah yang apa rupanya ada ahli ibadah melihat sangit nih kenapa jadi menyembah pohon kenapa jadi menyembah bubuhan iblis ya kah. Lalu akhirnya si ahli ibadah ini hendak manabang lawan pohon tadi. Buka pak sudah, membawa parang segalanya sudah nih. Parak sampai pohon rupanya mencungul seorang iblis nih. Iblis nih mencungul. Bapaknya wak, hendak manabang pohon tuh. Kenapa? Disembah orang. Iyalah jar, hendak manabang bakalahi lo kita. Bakalahi iblis lawan laki-laki tadi. Bakalahi nih, entah kayak apa bakalahinya udah tahu kita. Akhirnya si iblis nih kalah. Imbah kalah lalu rupanya ujar iblis kok kalah nah jar nolakin tadi kayak nija ikam kada usah menabang pohon kena ku ganti setiap malam ikam ku andaki di bawah sajadah 2 dinar 2 dinar itu berapa ya sedinar itu 4 gram emas berarti sedinar berapa ya emas wah ini berapa 1 juta segram kali 4 juta berarti 2 gram 8 misal ya kalau lah. Jadi pian duduk di sajadah aja karena ulun andaki duit di bawah sajadah 8 juta. Wah.
Kam pakir kalau aja iblisan bujur juga pulang. Kam miskin kalau jar. Ini masalah pohon ini kena mungkin ada aja orang nama nabang akan dan iblis ngaran rayuannya hebat. Beli kayak ke rumah malam angkat sajadah dapat duit 8 juta. Wah, 2 dinar tadi. Isok minta pulang ya kah? Di sajadah pulang, buka pulang ada duit bawahnya. Wah, ada kegampangan lah. Isok minta pulang rupanya ada. Malam itu kenapakah buka sajadah kadeda duit nih, buka sajadah nih kadeda duit, ambil lah pulang nggak kapak. Subuh hari ini anak menabang pohon tadi, anak menamai iblis tadi selajur, napa nih kiriman nggak sampai. Akhirnya sampai pohon tadi anak menabang, dasar muncul ini iblisnya. Bakalahi pulang, bakalahi pulang rupanya kalah si lalakian ini. Betakun lah, kenapa? Ini jadi unda kalah semalam udah menang lawan ikam. Nah jadi iblis kam nak tahu lah rahasianya. Semalam ikam menang karena ikam semalam tuh ikhlas anak menabang supaya orang jangan menyembah pohon. Hari ini ikam mengalahi aku, ikam kalah karena kada dapat duit malam. Kada dasar bujur anak menabang pohon karena duit kiriman kada datang lalu ikam kalah. Ada ikhlas lagi. Nah. Berarti malawani bubuhan orang sebelah tuh ikhlas saja ya Allah ikhlas. Nah kita bukan meniadakan kada, bukan meniadakan bubuhan jin tuh kada, cuman kita mencoba membujurakan akidah. Allah dimati ya kan setembak. Mai orang nang maandak anu hatan pengantenan maandak ke wadah orang menyandakan kapak. Bisakah kalian dengar? Maandak ke di pengantenan tuh nah tuan rumah menyandakan kapak ke orang supaya anu jangan hujan gitu kah? Kan tak paul tuh adat kita kan kalau merujuk adat silahkan ya orang gawi adat, cuman masalah kapak disandakan ini kada hubungannya lawan hujan. Artinya la haula wala quwata. Banyak kayak orang nanyandakan kapak sing labetan hujan penganten. Dan ada juga nang kada menyandakan kapak kada sing hujanan penganten. Artinya bukan di kapak tadi. Mun nya maandak anu menggantungkan hujan lawan kapak nang disandakan tadi ini mungkin kada sing hujanan kapak kali tabu sisidin lagi nah. Kada sih, ini kenapa kada sih?
Ya Allah, kada gara-gara itu kan kada. Kita tetap meyakini makhluk la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Nah, selamat hati kita. Ini yang ditahakan Nabi Muhammad ketika di Mekah 13 tahun memulai iman, 13 tahun memulai tauhid. Awaluddin ma'rifatullah. Behimat siden supaya orang jangan salah keyakinan, salah akidah. Akidah itu kan ukat pato ain qaf dal, supaya jarat tuh jarat mati, jangan jarat sisit. Jarat sisit keyakinan kita dasar bujur-bujur yang memberi bakas hanya Allah. Dan paham. Nah, syahdan seyugianya jangan engkau masyghul pada tiap-tiap hari dan malam itu, melainkan dengan sesuatu yang memberi manfaat bagimu di dalam akhirat, atau sesuatu yang memberi manfaat bagimu pada kehidupanmu di dalam dunia, yang menolong atas akhiratmu. Nah, ya kah? Jadi bila kita masyghul atau bahasanya begawi masalah dunia, kita bekerja dalam kehidupan dunia itu semata-mata menolong atas akhirat. Artinya begawi niatnya nyaman beribadat, begawi niatnya nyaman beribadat, itu aja ya kah, itu aja bermanfaat tak ya kalau lah. Nah, maka jikalau tiada kuasa engkau mendirikan akan agamamu pada berbuat ibadah serta bercampur dengan manusia, maka hendaklah engkau jauhkan akan segala manusia itu seperti engkau bersunyi sendirimu. Seandainya kita kada kawa lagi ya kah lepas daripada kejahatan makhluk, baik kitanya atau makhluk yang lain, bahaluat babnya jadinya ya kah, mahindar keluar rumah sekadar keperluan aja lagi. Maka ujar almarhum guru dahulu, akhir zaman akan menemui zaman yang dimana orang itu hendak selamat kada kawa lagi keluar di rumah, di halwat aja. Nah, dan jikalau engkau bersembunyi sendirimu, niscaya engkau kuasa mendirikan agamamu pada berbuat ibadah. Bila bakawan kada kawa lagi beribadat, paksa kada kawa lagi bakawan. Nah, maka jikalau tiada kuasa kan yang demikian itu, maka hendaklah engkau tidur. Ada aja manfaat tidur sekalinya ya kah, kada kawa jua lapas bau guring. An-naum alladhi ala qasdis salamah au niyati qiyamil lail qurbah. Bila guring niatnya supaya selamat daripada nang jahat-jahat, atau niat nak beribadat bangun malam, itu ibadah guringnya. Jadi kada aneh ya kah kalau iblis itu takutan lawan orang guring karena nya alim, ada niat dalam guring. Arayan orang nang beribadat tapi bungol ya kah, itu iblis ketujuh beparak. Nah ya kalah. Jadi guring tuh niatnya supaya selamat, supaya selamat. Jadi ibadah niatnya ya kalau lah guring. Cuman tetap aja zuhur, asar, maghrib, isya, subuh digawe ini guring, dasar guring bujur ya kalau lah. Mulai orang betarhim subuh tuh ini guring karena bangun imbah isya. Kan ada gampangan sembahyangnya tapi di kodenya 5, ada gampangan di jamaknya 5. Usalli farda zuhri wal asri wal maghribi wal isya'i wa subhi, kan diborong Tuhan lillahi ta'ala. Artinya guring yang beringat, nang bermanfaat atau ibadat jadinya supaya selamat. Kawan nih membawai iya kah anu kelabing ke hotel manakah bau guring, bau guring. Sekali guring diangkut kawan bangun di HBI sekalinya. Ini terlalu kawan ini liwar. Maka yaitu terlebih baik daripada duduk berkhabar yang tiada memberi manfaat akan agamamu atau memikirkan akan yang demikian itu. Karena sabda Nabi SAW, min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Artinya sebaik-baik Islam manusia itu meninggalkan sesuatu yang tiada memberi manfaat akan agama. Nah jadi orang Islam itu gawiannya kadang-kadang kada bermanfaat karenanya berilmu. Apa jenang digawinya pasti bermanfaat. Maksud bermanfaat tak pakai kena di negeri
akhirat. Satu membantui orang, bila kada kawa jua jangan mahaur orang barang. Jangan sampai sudah membantu kada mahaur iya. Nah ini jangan sampai kayak itu. Orang misalnya sarik-sarik atau emosi karena apakah kita jangan jadi sumbu, jangan jadi minyak menggenalim api, tapi kita hendaknya menyabari atau paling kada berdiam ya kalau lah. Nah ini kada iya ngintupang jadi ini lalu nang asalnya orang hendak betampar aja timbul betimpas. Nah orang kayak apa supaya betampar nih bepalok beregep ya kalau lah maaf-maafan tuh rinai ngarannya rinai kan orang nyambet ya kalau lah. Nah alhamdulillah ini parak bulan Maulid ya kalau lah, bulan Maulid artinya ulang tahun Nabi nih parak, dan ini nabinya nabi kita semua. Kalau perlu kita apa nang kita korbankan lawan nabi walau sedikit, karena nabi itu sidin menghargai pengorbanan dan cinta umatnya. Man ahabbani kana ma'i fil jannah. Orang yang mencintai aku jar nabi walaupun berkorban seadanya 2000 jam beri gisan acara di masjid ya kah, misalnya nih nabi menghargai kana ma'i fil jannah jar nabi, karena nabi itu menilai sekecil apapun cinta umat. Kalau cinta nabi luar biasa, sidin wafat sidin ingat lawan umat, sidin di padang mahsyar ingat lawan umat, nak masuk surga ingat lawan umat, bila sudah umat berletaan masuk surga hanyar sidin masuk. Kalau ada lagi yang di neraka didatangi sidin kayak apa supaya keluar pada neraka. Itu nabi. Nabi kadang menuntut cinta kita kayak cinta nabi yang luar biasa. Nabi hanya minta cinta yang walaupun kecil, nilainya tetap ganal di hadapan Nabi Muhammad, tetap Nabi membalas cinta itu. Apalagi kan umat Nabi Muhammad ini dihiri oleh nabi-nabi yang lain. Nabi nang lain kada umat nabi lain kada ya kah, nabi nang lain mahiri hendak benar jadi umatnya Nabi Muhammad, karena umat Nabi Muhammad berhataan selamat. Kullu ummati dakhalal jannah illa man aba, seberataan umat ku jar nabi masuk surga illa man aba, kecuali nang kada hakun. Siapa nabi nang kada hakun? Man aba ya Rasulullah, jar sahabat nih siapa nang kada hakun? Orang nang kada maasi aku jar nabi, orang nang kada mencintai aku. Nah, dan kita cinta lawan nabi. Apalagi ya kalau kita ada lebih harta misalnya, ada tenaga nang kita sumbangkan, kita korbankan. Kalaunya kita ulang tahun kita dapat hadiah. Tapi kalau nabi yang ulang tahun, nabi yang beri hadiah. Nah, itu nabi. Jadi di situ diberikan kita macam-macam kebaikan, keberkahan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita umat pilihan, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Maka jadilah orang yang terpilih. Kenapa? Kita mencoba mencintai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini bulan Maulid parak nih, ya kan? Adapun Safar ini ada arba mustamir, ngarannya arba terakhir, itu amalannya lengkap aja sudah di imdadnya almarhum sekumpul. Jadi tinggal buka di dalam kitab imdad, ada situ amalan Safar terakhir, apa arba terakhir bulan Safar. Yasin ya kah dibaca, kemudian ketika sampai salamun qaulam mir rabbir rahim baca 313 kali. Nah, 313 kali. Tuntung 313 baca salawat, apakah salawatnya? Ya kah salawat munjiat misalnya, ya kah atau salawat kamilah misalnya. Untung wamtazul yauma sampai habis baca. Nah, berdoa lagi, doa apakah? Doa selamat kah, doa tulak bala kah? Atau pinta hoja Tuhan ya kalau sama itu tah. Nah ya lah itu aja gininya kalau lah. Jadi mudahan kita kawal begamat mengamalkan yang duduk di pertamna itu, membantui orang lain, mengasih sayangi orang lain, dan bila kada kawa jua kita menolong sudah kada kawa mahaur barang jangan, dan kita jangan sampai di duduk yang ketiga lawan makhluk ini ya kah, membantui sudah kada mahaur maka iya. Nah oleh karena itu mudah-mudahan kita seberataan baik yang hadir
ataupun dimanapun umat Nabi Muhammad berada, semoga kita selamat dunia akhirat dan mudah-mudahan kita bertaan diberikan keistiqomahan, diberikan ikhlas dalam menuntut ilmu dan beramal, mudah-mudahan sehat panjang umur dan yang terpenting semoga husnul khatimah, masuk surga bighairi hisab. Amin amin ya rabbal alamin. Minta ampun, minta halal, minta ridha dunia akhirat. Afdalu dzikri fa'alamannahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la